Berapa? 150. 150. Oh, sebelumnya tu berapa? Sebelumnya tu 100. 100 saja. Oh, berarti nae 50. Su berapa hari dong kas nae ini? Sekitar su dari mulai BBM sudah, te. Karena BBM katong kalo syukur-syukur isi di sini, sekarang katong kalo BBM katong paling stenga mati, macam teori Pertalite deng Pertamax, katong minta Pertalite, trus isi Pertalite, kamu isi Pertamax macam 200, trus isi katong Pertamax 100, Pertalite 100. Oh, dong bagi dua kan begitu. Bagi dua. Karena katong semua, katong permintaan mau yang lebih murah, yang lebih murah, iya. Yang lebih murah. Tapi katong iko su, katong isi, katong seng kaluar. Jadi makanya tetap tarif naik. Tarif naik. Oke, pengaruh harga minyak ya. Tapi kan pemerintah balom tetapkan to. Maksudnya pemerintah daerah belum tetapkan tarif ongkos. Iya. Kalau kan dia balom, tapi karena daerah balom tetapkan to. Oke. Karena supir-supir merasa kesulitan saja dapat bahan bakar ya? Dirugikan. Oke. Kesulitan dapat bahan bakar juga? Iya, bahan bakar. Yang syukur-syukur kalo di katong dapat di sini, kalo di kampung-kampung, 1 liter su 15.000. Oh, ya. Artinya kalo minyak habis di kampung-kampung, terpaksa musti isi. Seng, kalo katong minyak, kekurangan minyak, katong oto tetap mo kamari, tetap isi minyak deng 15.000 1 liter. Di depot-depot itu? Iya. Oke, pom ini, oh. Mau tak mau harus isi, kalo seng lari, kalo seng lari. 2-3 liter ini harus isi 100-200 ribu lai baru bisa lari. Iya. Dong ada mau parkir apa? Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.